everyone, kardom, khulumbai, welcome back to my YouTube channel, Malin Vlogs. Pini a-vlogs ke non pangcheng ponlo. Pini netum hem alohi kevang to, ma alohi lo pulote apar nisi le netum le pachu hedi. Nini atum hem netum ani chodam pen nini atum nangkehang hedi, pini ke netum si nini atum aphan kehanglo. Nepei atum medong ko alangtum ta, dak, netum along nepei atum medo sek, ani san chorap pen nangpamat hanglo, ne bang ke han an men pilap le hedi, pamen laplo. Pi hanlo ketun pote nangpaklang ponponlo maso pen hedi. Alangtum hedi phak ok tun pilo, anke, pilo chicken asap tun pilo hedi, thangta thik ason ave ne tehe. Muthe, pilo nepei atum medong ko pachingki, chingki chethanji aphan hedi, lason chetong te arjiding ulo mati di, nepei atum ta Diphu vang ver beda deti lasi. Pini ke alangtum he aphan kehanglo, non anta bang velang jo bang sedang olam chingki dordedetpo pu ne mo pen kehangloklo nini aphan hedi. Alangtum non vangpo pu kachesik loklo tangho. Ne tang ke non lang chinglu dam pon an men laplo te lang chinglupo, alangtum aphan inghong pon ke hedi. Alangtum vang te anchopo, un an ke ne hedi video ke selamji aphan, bor-i ponpon ne ke cheteng ne de ti hedi, alohi vanglo ba pine lo pute hedi lam chingki sik ong hedi. Video en teng ne de ti sitame un an ke bor-i ponpo he video, selam ponji aphan. Tangte video le pangcheng ponnang, ne paghor a-video nangpaklang dampo de, pisi ne ketun ma he. Pu ke phak ok lo, phak ok hen up alang, anke nempo jokset le jo. Karthlok loklo, pu de. Neli hongvet ma kangpu siksak hoi le ne. Wow, arklok helo, nempo jum, nempo jumje chet lang, nempo pithu chet helang ne. Hen up hedi, alang si kedung dung, pathor bok ko, nempo jokset ko. Pu bang ke chicken fry bomlo. Non anke la dungkek bhaji po hom, dungkek alu bhaji po, han serong, serong pen bhendi tunpo. Ta hala phak ok long than thot. La angto tanglote la bhaji pipong ke. Nini atum nangle ele ne ting an chu-et lo, non bang ke kove ke chopo. Cheteng ne de. Mo pen video en teng ne de. Atum yo, abang phu inut mobile ke len loklo, kelang loklo, boche, chari. Bang phu inut, anke inut bang ke ho dak che elong me kejang loklo. Oi, me keprang lo bola ta. Hijung oi. Oh, me keprang lo. Banki nang kaselet ra ren ma pi banki ma nang pi than ta thai pon. Netum me pi ok pini ta ro ba chuli po. Ro ba dok. Kecho-i atum ta non inghong dun pleng si dolo. Krisa ke number one list along si dolo. Angtu nang hayo. Chilucha. Pring, pachipam pring. Po. Hi, hi. Hey, sala. Kilang chingui thang. Oh, ma palat long dun dun le. Than sinang mon ek le. Non abang ke hedi, amo pen ke le baret arui bap kecho renti po pulo, latum nini atum ta dampo, la arui bap cho-et lote kedampo pulo, la osomar atum abang ke, arni kangsam lo mati di, ahem chingtung lo anke kejui ta kelak lo latum he, juipik an lo mati, laso apotsi non abang ke hem dampo, kejang kangtung lo. Ne sopi aphan ke TV paklang o-e, labang ke TV kelang dun loklo, hala rhymes haihui paklang mati di, paklang klepin palang lepin nang mati. Pini si first time lo avelo, kelang kesik so kalilo. Ekdom amek pasiri bre, nohok tete varve majok lingki ta hedi. Lang lepin hala ke TV nasi lang ra la amek. Amat nepo aphan hedi TV lang bom ma nepo aphan phing ro lo lang ke. Pilo diaper paye da diaper free pado sinang pum hedi laso ahut he. Amat nepo aphan si phing rot lo, anta amek tho ke TV along si dolo. Iti TV paklang pi o-e. Labang ke hala nini akleng asopo lo. Lata Krisha pen isivet lo arta latum ta hedi, latum ta ko-an lo 9 din si pakleng lo bon. Krisha he la nini asopo diaper logai nang pola. Si pakleng chot lo. Latum ke isivet arta lo. Labang ke ekdom dojor. Lata me kejang kangtung lo he. Ke non abang ke nini atum aphan thongdun-et aja-et an ma, netum abang ke bojar nangvur chok lo dak Smart Bazar along he. Dak asapo hormu kepon ning do amat, Ladak Smart Bazar along nangvur choklo, amat ladak Krisha ke ajirpi aphan chetong loklo. Halatum ta hedi, lapen ta ako arta isivet lo ne sopi ke he, lapen ta chepakleng o-e, chepabi o-e lo, amen ta chinglit koi latum abang ke, halatum asopi amen ke Shamiksha pulo. Ke ne sopi amen ke Krisha pulo. Ne pen ne sopi ke apo aphan billing kori ahut hedi kanghong dun amat. Latum ta vang ma hedi ne sopi aphan nangkarbak lo, ne sopi abang amek jangthur mirak masi arje kaprek amat lang aret lo. Seta alomso ke charbak dunlo he, kachiru thulo jo. Jongsi ne video lang mesen pulote hedi, kadokave ta subscribe tha lapen like, comment, share ta nangpidun tha. Tangte mo next vlog along le chetong thu nang, kardom, bye bye. Lapu le ne sopi pen netum aphan kanghon nangpidun noi, la-an sose kanghon nangpidun tha. Nangtum akanghon, nangtum a-support ke nelitum aphan kenangsot lo, lasi mesen mesen a-video kevan thuji aphansi neli ahin pen bor-i thupo un-an ke.